Honda siko. Ko, Bang, patang, Pak, ko, yang lain ko, Pak. Ai, ko lah. Jadi caronyo beko. Panjang total 100. Mano 100 tu? Ya, panjang itu, Pak. Bara dapeknyo tulis ko. Isi jo pensil. Ma pensil tadi? Ambiak ka surang. Ya. Samo. Ambiak banda lah. Ko lah diisi, Bang. Cubo cek baliak. Antah kok babeda, itu nampak mameso kan. Itu meso. Ini samo ndak? Kalau ndak, buek di pena, di pensil ya. Awak berhak memprotes ya. Samo-samo sajo. Di ma tadi? Samo-samo di situ ya. Kalau ado kawan lah sudah, suruah ambiak lah siko ya, Nov. Ko pensil. Dev. Dev. Samo-samo ya.